FM 93.5 from the men and women of Radio GMA. We would like to greet everybody a blessed Christmas. We only have 98 days more to go before Christmas Day. And whether you like it or not, tuloy na tuloy ang Pasko sa Barangay FM. Actually, nauna na nga kami. So, sa mga nakikinig po, if it's your first time makatutok sa amin, kami pong Barangay FM 93.5 sa Iloilo. We are the FM station of GMA Kapuso. The sister station of DYSI Super Radio 1323 Kinang Balita. Talk to Papa every Mondays to Fridays. 9 o'clock until 12 o'clock in the afternoon. DJ po, never mind the DJ, hindi naman importante yung DJ. Ang importante naman po ay yung mapangiti ko kayo. Make you smile, make you laugh, make you feel better. Ba? So, kung love nyo si Papa Prince, please subscribe. Ma'am Janet, subscribe sa YouTube natin. Ang YouTube channel natin, Talk to Papa, ha? Sa Talk to Papa channel. Papa Prince space Talk to Papa channel. I made a YouTube so we can reach out sa mga Ilonggo, sa din mga bahin man sang kalibutan. For sure, na-miss na nilang Iloilo. Para mapahagan-hagan natin ang ilang kahidlaw. Kaya pag search nila sa YouTube, may DJ Dangaga Protikal. Oh, Protikal, puro lang tikal. Protikal. Diba? Please like man ang fan page natin. Papa Prince Iloilo. Thank you! Okay. So, we're looking for our second caller, mga kabarangay. Open na po ang atong linya. This time naman yan, diri ka mo tawag sa 0920-793-2542. And 062-693. Okay? Second caller tayo, mga barangay. Sige na, tawag na. While there's still time, I'll be waiting. Kaya ka na mo sa text eh. Papa Prince, pwede ko ka-share. Papa Prince, pwede ko ka-share. Oh, tawag na. Sige. Hello, mabuhay. Hello, good morning, Papa Prince. Hi, what's your name? Lin Sang Buray. Dali lang gid ha. Medyo audio mo. Si Lin Sang Buray, tama? Opo. Ba, opo. Magalang na bata. May problema si Lin? O, Papa Prince. Ah, okay. Sige, be. Adjust ko na yung audio mo, ha? Ikaw, be? Magakurog ang imo nga, Baho, Wala pa. Kadali. Mauna ka mo mga babae. Mauna. Gika mo kay gilang first caller. Taga-una man to. Kabi. O. Uy ko namin sa Nanaidlaw ko sa ako ng tortang talong. Ang tortang talong! Ilabas! Ang tortang talong ni Papa Prince, may ketchup, may itlog. Ibuno ko sa imo ang tortang talong, isang ko sa imo nga baba. Masinggit ka. Ari! Wala pa gani, ikaw wala. Doon ka na, kagina ka pa. Wala pa gani, ginaduso ko pa lang gani. Ari! Totilak ito yaw. Sige na lang gani. Parte sa ano problema mo, Lin? Parte sa ano problema? May bata ko, Papa Prince, Sige, kabe, Papa Prince. Pwede ka pautwas? Papa Prince, pwede mapakapautwas. Ay, nagkakuro giting ko. Pilitan mo, Lin. Pilitan mo. 52, Papa Prince. 52 na gali si Nanay Lin. Sige, Nanay Lin.
to Papa. What's your problem? Isang, bala, Papa Prince, nagpuli. Di ba lang bata ko, hindi ba sa may Manila, sang mat, bala. Pila edad niya? Tapos, nang, Pila edad? nakapit sila sang kasal. Pila edad? Nang, 33, nasa bala pa nga ako ng bata na. Pagkatoy sa sang kasal, balaan niya nga may COVID. Di ba daw bawal gani ang social gathering ne? Nang pa nakasakay pa na gani sila Papa Prince nga nakatuli pa din sila sa Iloilo. Saan nagpulis si Iloilo? Importante. Sang March 13. Ate, sige, importante pala ng chronological event na to na pagpasunod sa istoryata, labi na gid sa mga pizza. Tapos, Tapos pagpuli nila dire, kundi nagatin sila sang kasal sang manghod na. abali bata mo man, ang ging kasal. Oo, pagpud man sila sang iya nga ba naman kag tatlo na nga bata. Iya kay mga bata na sila mo. Pero bata mo ang ging kasal man. Ang bata ko ging kasal nang ako nga ang hagot ko bala. Okay. So, ang bata mo nang ginistoryahan ta, hindi mo nang ging kasal, ang nagpuli. Si man. Oo. O, tapos? Kita boss, kundi pagpuli na dire sa may Iloilo, kundi nag-lockdown sila. Di yun, ginbasol pa sa sangya nga ba na nga kuno nag-lockdown, hindi sila kapauli kuno sa may Manila, sa may Cavite. Aba, ti laman gid. Pero pwede na pala sumuka puli mo. Te. Oo, nakapuli na sa gani. Papa Prince ang July, pa sila 22, sila nagalin di sa balay mo. Oo, ti mang Wala gali. gani ko kabalo. Oh, wag ka kabalo nga nagpuli na sila? Oo, kaya wala man sila nagpaalam sa akon, Papa Prince, ang mga gani problema ko. Eh, bilang-bilang nga, wala siya naglisensya sa imo. Eh, bilang... Wala. Nga, ano ka muna, sa isa lang ka mo kabalay na, ha? Isa lang ka mo Isama lang kami, Papa Prince, sa Ay, balay, sus! bala. Pero wala siya nagpaalam sa akon, abi nga magahalin sila. Ang babae mo na nga bata. O bata ko nga babae, Kaya- subang ko na siya mo. Ang iya nga ba na, ya? Why ginaglisensya sa imo? Ang banaya naman ang gani nga Papa Prince, kay matiga man nga daan ulo. Hindi man gani magpamati sa ginahambal ko siya. Ay, why grispeto, klase ka ba at ka laki niyo? Bisan sa pagkatigulang mo na lang gid. Nagpo, bastos, klase ka ba na ni? Naglakat Ano ko lang. na Papa Prince, apat ni sila di kabulan mo, kangaling sang 13 sila April, dire. May, June, July. Oo. Siyempre kina, anuan ko man, sindihan ko man kay balaan mo, lockdown. Oo. Te? Kita po sani, bala ko nagpaalam sila bla sa akon. Oo, amo man napunto ko dado ka bastos man na nga wala gid sila nagalisensya sa imo be. Nay malakat na kami. Tay salamat gid ha kay ti nakatilaw man kami sang luto mo be nga ano imo nga paborito nga luto nay? Putahe mo. Ang ila na paborito, sang ilang nga luto, kaday ang gusto nila permi Papa Prince, hindi ang adobo nga manok, adobo nga baboy. Amaki. Di kami Papa Prince, kay nanad, bala kami sa mga laswa, bala kami isda. Ah, dapat gid. Napangita sila, ya, kay wala kami yakwat pa nga daan. Ay kakaluluoy nga ano. Ha? Ikaw bisa, gamit Diyos na si Papa nila, Ay, nga mangutang na lang sa mga kanina, bala, para ipakaon siya. Oh, gugta sa si architect diyo, si architect Victoria, ang balya base pati bugas ta kag hinalay nyo, kinbit-bit nila wala. Sis Maria, Hindi padaan ko ragid man sila Papa Prince ang bugas. Siyempre day patuloy bugas na gid. sila dito. Wala Bugas sila gid. pinag-angon mo. insakto ka gid architect, napaktan mo gid nga bugas gid haw. Tapos Papa Prince, hindi ng to July sila nagaling mo kay sila Sabado nga adlaw sila nagaling sa balay. Pero ang handa nga pa sa kaisang barko nila dira sa may port, Lunes pa nga adlaw. Pero, sige, hindi na mag tinersa mo ng istorya. Anong kinalain sang buot mo sa bungnay? Balaan ko kalain ka sa Naglain mo ng na. buot ko pa friends, kaya nga wala din sila naglisensya ya sa akon niya nga naglakat sila ya. Yes, no. Nga mo na, wala gid sila nagtawag sa imo subong. Wala din yata kami communication hasta subong pa Prince mo. Kita Kaya mo. nga Pero wala ang mo. ba lang pag ginalainan kaya nga buot sa akon kuno, may nalainan sa kuno buot sa akon. Bisan may nalainan na sa nga buot sa imo kay ikaw ang nanay, dapat siya ginaya ang kabalo magpaubos ang iyang Hindi kabaw ka mo mga kabataan, kamuwa gid utang nga buot kita mo lang gid dumahiblat ko sang istorya ni Nanay Lynn ni. Amakin mo yan. Ano nga klase ka kabata nga nagbakasyon ka na, nagtiner ka na 4 ka bulan? Tanawa blang panaghoy sang nanay mo, ang kalain sang buot nga ginbilin. Mo wala gid laban-laban na nabrinwaso sang bana ang bata, no? Ay, ara ka pa da? Nautod pa. Sige na, tawag liwat na
Ay, nako, do kasubok mga classic istorya. May aragid yung mga kabata. Kamo nga mga, that's why, kamo nga mga babae, sa to, babae man o lalaki man, hindi kamo basta-basta magpadala-dala sa brainwash ang inyong mga, no, mga, anay nga nakapamana na kamo, kalimtan nyo na nanay nyo, kalimtan nyo na tatay nyo. Papa Prince. Kalain, tatawabla, kalain, pamatian sa kahanginan nga, Iyang barko bala Papa Prince pag dinala sige, ina ng bata iyambal. bala Papa Hindi. Wala ko yate. Ano. Sige, yambal. Amakon mo Papa Prince kay nagapat nakabulan ng kurtina ko ginpakakas ko na siya kay gabang labaman siya kung kuida yun lang dapat bala kay ko na bala. Oh. Tapos naglain sa kuno buot na kay ginpakakaso kuno tapos ipalaba ko sa akon na apo nga babae. Ay, apaw, ito ka, ano ka rin malain? Damay, ganit kayo kabalo, maglaba ang mga apo, mga pilidad sa apo, mga babae. Nang 17, Papa Prince, sa mo nang bata, nga binbilin, dasang nanay na sa akon sang gamay, patulog Kita tubig mo lang ko mo san o. Ito kalain, dadaluoy ko si Imonay. Sa tutuod lang, amakin mo yan, oh. Kita nyo ang kalain sang buot ng ginbili nyo sa tigulangan, eh. Ha? Amakon mo pati ang iya nga ba, nag-iisip pa sa sang ginahatag sa apo kong lalaki, kay maguto na di sila sa balay, nga binbilin sa nanay niya bala. Pero, Naisip niya pang ginahatag yung mga pamahaw. pero hindi mo na... Subo naman na gani kung kaysa Papa Prince na magkuha sa tubig dito sa may kasada. Pero na- Ano kumadaan na pa, ha? Pero na, ang punto ko, hindi mo na. Ang punto ni Papa Prince, ang punto ko mo ni ang kalain sang buot nga nadulot sang imo nga bata sa imo. Kung ano man da nanay na mo, tatay na mo. Ang bana pwede na maislan. Ang asawa pwede na islan. Dugangan pwede man. Pero ang imo nga nanay, ang imo nga tatay, hindi mo na maislan. May mga bukid man ng klase ka bata nang ano lang sa pangabuhi, nakaulo-angat lang sa pangabuhi. Uy, nakadumdum sa ilang ginikanan. Do kalain no, kalain pamatian no. Papa Prince, may problema sa gani. Dakuntak sa amon, mama, buligi ako. Anay karon wala sa problema. Do ginaano na lang kami. Basi ka pamati niya nga ton nga. No, bala mo i-YouTube tani para maano na. Basi magkapamati ni sa ang bata mo Mayo sa gani, Papa Prince, kung isa kay hinisar lang sa lain niya sa akon. ano ang mensahe mo sa iya? Basi ka pamati. Magkamati man sa subong kani. Alam mo dahil Mama na kani nagpabalo sa pagsauli niya, hindi nga kuon nga lakat lang sila nga wala nagapaalam. ang bala mo dahil kung kapamati ka subong, ikaw be, dahil, ikaw be. Dahil kung nang ray ang kung kapamati ka man kani mo man ang salamat sa akon, magkontak ka sa akon kung ano ginabubudnan mo pagig sa akon, kay kung sa akon lang ulagi ko si problema sa imo, wala man ko pinapili nga iba sa mga utod mo, pariyo lang ka mo palangga ko. Sani kung kapamati ka man subong. Kita mo lang yun. Tagi na kumos, tagi pusuon ko mamati sa palanggaan yung mga nanay nyo. Kamu ang kapamati da. Labi na gina mga nakaangat na sa pangabuhi. Nga haluson lang madumduman ng inyong mga ginikanan. Nakasalakyan lang kamo, nakaobra lang kamo, nakaposisyon lang kamo sa inyong nga ginobrahan. Nakabalay lang kamo, naka-aircon na kamo. Haluson na lang kamo ka dumdum sa inyong nanay, kag inyong tatay. Ano klase ka mga kabataan ni mga pisting yawa ni. May blood man ko daw. Tandaan nyo, kung wala nang inyong ginikanan, ang inyong nanay, wala ka mo ni, bisa ano pa na sa kalain nga nanay. Wala ka mo kaulhot sa kalibutan. Nay, paano nanay? Okay ka lang, nay? Kaya muri ati kung kinsa mo mga panomdom ang galain man tanibot mo pero tungod nga bata mo hindi ka man bala ka batas mulaw. Ganun no? Kita ni sa iya lang na bala Papa Prince nga magbinag-binag bala. Gani no. Sige lang na pati ka na sulihi. Dumduman niya ka na importante nakatuktawag ka sa tuktok.
Gani, isa sa gani, ng sakon, gani, papaprisikay na tabo na naging sa puti, isang banay, Sige isang na. una, nagsulit na di gani sakon. Oo, baila na. Pero kinanlan na siya mong nakilala na ako. Karon kay wala sa di problema. Hindi na raw na ako makilala nga nanay. Ay, utang nga buot, klase ka bata. Ay, may blood. Kung sa bagay Prince, kaduwa na na nga banay. Oo. Nakaduwa na sa kapamana. Ang una na nga bata, mga dalaga, sultiro na. Pero importante na, ikaw na, ha? Hindi pagbabayin mong alawas, ha? Okay, ready kami ka pangaboy. Hindi sang bana ko, ang bana ko gobra sa uma. Ang mga po ko, amo nasagod ko, pinapa-eskwila ko eh. Oo, tapos kung daw kalahin sa bot mo, tawag lang kay Papa Prince, ha? Istorya mo lang sa ako, na, ha? Okay? Oo, pero Papa Prince, Oo, tiyo, okay ka na, nanay? Oo, Papa Prince, thank you. Git Papa Prince. Kay parang nga makapautbas mo ko sa ngakon, makalain sang buot ko sa mga kabataan ko, bala ka dyan. Okay lang, nay, Sige, nay, Mama Chop-Chop, nay. Mga tutup. Ulap may aking aabuti. Ay, na-stress ako na.